umfanekiso webhukozelo ngegolide ogqiba nibeke ngaphezulu eqothini ukuba le tyeya ezigobo zithe xa zihambayo zaya straight ebheteshemesha nize niqonde ukuthi nguThixo nilobe nilimaza kodwa baziya ngakhona nize niqonde ukuthi nguThixo ithi incwadi yeBhayibhile mama bazibukela ingabe zahamba inkomo zaya straight ebheteshemesha ithi incwadi yeBhayibhile ama-Israyeli ayebhizi emtshimini efuna bayibona ityeya kaThixo nantsha isiza baqale barejoyisa bathi amandla kaThixo nakebuyela ebagcwele ayabuyiswa amandla wakho. Yabuyela ityeya kaThixo, yabuyela, ayabuyiswa amandla wakho. Kodwa amandla wabuyiswa nje ningeva abafundisi bathi nizaphumelela. Kumele wena wenze into uziphumelele. Andazi wena ifanele umuntu maka yothumana kune-sacrifice ayenzayo uzafumanela mali afumanela mali ungenzanga nto wena. Naw nalapho kwaThixo kumele ube nezinto ozishiyayo ukuze uThixo akwazi ukurestore into zakho. Ukuze uThixo akwazi ukubuyisela into zakho funeka ube nezinto ozitheni ozishiyayo. Baleka nje ngaphambili futhi uthandaza ungagqibela ushumayela wona Thixo cela undincede ndiyahluleka. Into endiyaziyo xa unakuhlekwayo lo uhlekayo akayazi ukuthi uzifumbela abalahla umlilo phezu kwakhe. Thixo ndiyahluleka cela undincede xa ndindedwa ndiyahluleka, xa ungekho wena ndiyahluleka ngicela undincede. Thixo ndicela into zam zibuyisele. Baleka uze ngaphambili ndingeka ndivale lithuba, baleka uze ngaphambili sizothandaza. Baleka uze ngaphambili. Thixo ndiyafuna ukwehlukana nale nto, ndiyacela Thixo xa undincede. Kudala ndithandaza kungenzeki, ngicela undincede Thixo. Kudala Thixo ndiwazamile iplani ebendizicelwa ngabantu kodwa azisebenzi. Ndicela undincede, ndicela undincede Thixo. Ndiyafuna ukwahlukana nale boyfriend, ndicela undincede kodwa andikwazi. Ndicela undincede Thixo. Ndiyafuna Thixo ukukhonza ngenene nangenyaniso, ndizinikele kuwe ke ndilibale ngabanye Thixo. Ndicela undincede. Ezinye izinto azenziwa kwa-Israyeli. Ezinye izinto azenziwa kwa-Israyeli. Ndifuna uzuba naloo nto engqondweni. Noba sewucinga uyenza ucinge ilizwi elitshoyo elithi sewucinga ukwenza livele ilizwi lithi ezinye izinto azenziwa kwa-Israyeli. Ezinye izinto ndicela umntu ogulayo naye abaleka singaphambili. Siyayivala iconference namhlanje ebusuku, siyayivala mhlawumbi ngamnayo itshansi. Ezinye izinto azenziwa kwa-Israyeli. Ndiyathanda ukunika itshansi ngexesha usacingayo ucinga ukuthi ugqibe le nto.